Kiongozi mmoja wa ODM ametoa onyo kali kwa watu wa Homa Bay akiwaambia kwa lugha ya mama, mwenye atajaribu kuvaa hizo shati zimeandikwa mimi ndio Sifuna hapa Homa Bay atakiona cha moto. Wadwaro ni joma jo youth be koro yude empowerment machalre kaka mine ka. Ber koso rach. To kendo nyowa wacho ni weche mag insecurity nitie moko mabedo coast gi jo security. Admane momiyo adwa kwayo gima youth leader man jalup youth leader man Dhiwa wacho cha gina adieri kabisa. Adieri kabisa. Polise wa man Dhiwa ka itiyo go gi Matino Weno. Matino ok dwa bede kor gweng' ka to keto ni ng'at ma ok luong nyinge ndani. Wan jo broad base koso kwan jo broad base. Donge wa support broad base. So gima wadwaro ni mondo ji oluorre. Wadwaro ni ji te ng'ato ka ng'ato nigi right mar timo ohala kumohero. Ng'ato ka ng'ato bende nigi right mar wacho gima otimore nade. Koso nitie ng'ama nyalo bedo gagd ne ok iwuo. Koro jothurwa ung'eyo gimomiyo wan e broad base. Kawuono Dhiwa ka uneno gik ma Mheshimiwa Mbadi osetimo ka, gik ma Nyawang'ayo osetimo, ni koro kiny orengo biro chung' Dhiwa ka orengo mapok nonyiewo kata anda ne nyathi sikul e Dhiwa ka. Ni bende biro chung' e wi gari ka ni kaso ng'ato be raoi ni luwo norengo ni giri no. Ung'e maber ni orengo achiel ni ema nokawo chambwa mar Ford motero ne Wamalwa. Orengo achiel ni ka nyoro ilo wacho ni wago kura ne Kibaki orengo nyotamore ma en ochung' gi SDP ma Kibaki odhi olo kaka Raila wacho. Kawuono ka Raila tho omiyo wadgi Raila moburu kodinga ma wiye lew. Ni orengo be kore kobiro ni duodore kuondege ni en party leader. Ni orengo wacho ni gik momi Mbadi gin gi kanono. Orengo wacho ni bedo ni gavana Wanga jakom mar chama ni mago kia. Ni kaso ng'ato be biro kuondege ni wan Sifuna. In Sifuna marang'oni. Rwake lewni mago yuma ge chuny town ka ine. Rwake. Rwake lewni manono go. Akianu winja. Nyocha onge adhi China. Matamshi haya yametolewa baada ya kikosi cha Linda Mwananchi kiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kupanga kupeleka mkutano wa kisiasa huko Homa Bay. Hawa iwes nine wan ka gi OCPD. Nyo wacho ni gik manyo setimore te weche owe gik moko chakore gi etiende. Wadwa neno Homa Bay ni ngome ya kisiasa ya kinara wa ODM Gladys Wanga. Wanga amekuwa mpinzani mkali wa Edwin Sifuna baada ya kukataa kuunga mkono pendekezo la Rais William Ruto kuchaguliwa muhula wa pili mwaka ujao. Itingat ne ka police gire intim ne manane iye kanyo. Akiani winja. Oto iwinja. Niketuta mokinjaga thurwa ka. Kawa mwani wa support president. Wa support president nikech ndege molor kani nga molor godonge nyang ma minister mar finance. Thurwa ka Sifuna, James Orengo, Otsotsi, Babu Owino wanatarajiwa kufanya mkutano mkubwa sana Homa Bay. Vijana wa kukodi almaarufu goons wamekuwa wakiharibu mikutano yao. Sifuna ameamua kutembea Kenya mzima akitafuta kuungwa mkono katika azma yake ya kuwa rais mwaka ujao wa uchaguzi. Mane chama. Kao kamano